Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ те ачасене йышӑнма хатӗр. Кӑҫал кунта пиллӗкмӗш, саккӑрмӗш тата вуннӑмӗш класа 121 ҫамрӑка вӗренме илнӗ. Кадет пулма ят тухнисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Муркаш районӗнчи Петя Михайловшӑн ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ кӑҫал ҫӗнӗ шкулта пуҫланать. Пиллӗкмӗш класа вӑл кадет корпусне вӗренме кӗнӗ. Спецназ отрячӗн командирӗ пулма ӗмӗтленекенскере шкулти ҫирӗп йӗрке хӑратмасть. Кунта кӗмешкӗн шкулта тӑрӑшса вӗренсе, спортпа заниматься, футбола ҫӳресе, хамӑн шкулти кудо секцине ҫӳресе, ишме вӗренме ҫӳресе. Ывӑл ача вӑрҫӑ ҫинчен ӳкернӗ фильмсене интересленсе пӑхнине асӑрхасан ман шухӑш ҫуралчӗ. Ывӑл ачана ҫар служби енӗпе ӑҫта та пулин вӗренме кӗртнӗ пулсан япӑх марччӗ тесе. И ҫав вӑхӑтра кадетский корпус Шупашкарта уҫӑлни паллӑ пулчӗ. Унта вӗренме вырнаҫтарма майсем пурри те паллӑ пулчӗ. Ывӑл ачапа калаҫса пӑхрӑмӑр та эпир мӑшӑрпа. Кӑмӑлсам пур-и тесе. Вӑл хирӗҫ мар, вӗренме кӗресшӗн пулчӗ. Коля Ильин та пуласлӑхне ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма тӗллев тытнӑ. Унччен вӑл Шупашкар районӗнчи Карачура шкулӗнче пӗлӳ илнӗ. Хӑй тӑрӑшулӑхне кура вӗренме кӗчӗ, тет амӑшӗ Ольга Николаевна. Вӗренсе пысӑк ҫын тӑвасшӑн те пынӑ ҫар ҫынни. Хӑйӗн кӑмӑлӗ ун питӗ вӑйлӑ пулчӗ ӗнтӗ. Экзамен сават турӗҫ. Хӑйсен пуҫӗнчи мӗнсемпе ӗнтӗ, ӑсӗсемпе веҫех пӗлсе сават турӗҫ экзамен. Кадет пулас текенсен спортпа туслӑ пулмалла, вырӑс чӗлхипе математикӑна лайӑх пӗлмелле. Психолог та калаҫать ачасемпе. Кӑҫал пӗр вырӑншӑн пилӗкӗн тупӑшнӑ. Чылайӑшӗ сывлӑхне пула конкурс витӗр тухаймарӗ, тет кадет корпусӗн директорӗ Юрий Маслов. Шкулта тӑватҫӗр ача пӗлӳ илеет. Ҫӗнӗ кермене Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнчи Кадетство проектпа килӗшӳллӗн пӗлтӗр хута янӑ. Кунта ачасем тарӑн пӗлӳ илнипе пӗрлех хӑйсене кӑмӑла каякан кружоксене, спорт секцийӗсене ҫӳреҫҫӗ. Ҫитӗнӳсем те пур. Кӑҫал Чулхула облаҫӗнче иртнӗ ҫамрӑк армеецсен гвардеец лагерӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫар тытӑмӗнчи аслӑ шкулсене вӗренме кӗнисем те чылайӑн. Петя Михайловпа Коля Ильин та кадет шкулӗнче пӗлӳ илни малашлӑха телейлӗ ҫул уҫса парасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина тата Екатерина Янгалакова.